Ие оскуолата Анисимов диэн этэ Это Анисимов Михайлов диэн бээталан хаҥатыҥа туоҕа хохунан кэспит этэ. Буоллаана Иһи оскуолата билигин кини аатын үгэ. Буолла били паспорттаал Михайлов Өлгөй оскуолатыгар аамыстанна Иркутскай Били кэргэн били клетчатай Анна Николаевна Бу былаана бастакы драматург манна Эллэй уонна Моҕойон диэн драмалары уруйбут киһи. Уонна эмиэ репрессиялэммитэ. Репрессиянан баран кэлэн кылгастык олорон өлбүтэ. Оччоҕуна бу Дмитрий Сивцев аатынан улуус саат бу кини аатынан. Кини аатынан. Бу буола Дмитрий Сивцев буола Терешкиҥҥа аһаа кулубалыыр кэмигэр кини Парижка баран переводчиктаан бараһадьыбыта. Выставкаҕа баран уонна инник ту хахалы таҥнан турбуттар диэн баарыт. Бу буоллар таҥара дьиэтэ. Ол таҥара дьиэтин куполын били Олесь Петрович диэн баар дии блогер. Ол былырыын кэлэн айын кэлэн көрдүү сатаабыттара. Былырыын да да быйыл былырыын былырыын ба булбатахтара. Э кыһын даже кыһын кэлбиттэрэ. Ол сайын Ох, били хэбэскэй былаас уларыйбытыгар алдьаппыттар диэбиттэр. Алдьатыы диэбиттэр. Биир умай умайан хаалбыта. Биир күн умайбыттар диэн курдук өйдүүбүнэ. Очо или уматан баран кэники ол очонно. Кулугуйан гынан бараннар бile таҥараны утары Аха. туолугар. Оннук алдьатыы диэн өйдүүбүн. Ээ, дьэ, уонна бу.